Alofa te Atua ke tumau pē te ola ma te mālohi o tatou tagata a Nuku Tokelau, e nofo mai Tokelau. Kae mai foki mātou ki nei tāhi lalolagi, mātou nofo ki Niu Hila. Mālō te alaala mai, mālō foki te fautua ki ō tātou tagata e mafuta fakatahi tātou i Niu Hila. Mālō te ola ma te mālohi. Ko toku igoa ko Heohimo Ahili Manuele. Ko Tokelau e, ko nā hoe, he mea tāua lele i te nofonofoga a tātou i Tokelau. He hoe. He hoe ke taukavea te vaka. Ke aloalo ai, ke fano ki te utafenua. Ia, ke fano foki fagota i te moana, ko te moana heuheu, ke fakataukavea te vaka ke maua ai he mahua e tuha ma nā fuafuaga. Te tai uli tēnā e fakaaoga ke maua he paopao. Ia, vēlā ka haia e fakaaoga i te tai. Ko Tokelau, ko te tai uli lava e tāoga mo te taukavega i luga o te vaka fagota, pe ko fano foki ki te utafenua. Ko te hoe foki, na tupu mai au, ma fakalogologo au, e fai tautapa lava tamana toku mātua, te pone. Ko te pone lā, ko te ata tēnei o te pone. Na tā agai ki te hoe tēnei. Te pone tēia a tātou i Tokelau. Ko te ata lā tēnei na toe fakatā fakatuha lava ki ai te hoe tēnei. Te ata a te Hutt Valley. Tulou mo nā toeaina ma nā mātua. Ia, i te au, ko au fiafia lahi ke vēnā, ni, ko hai pē nā gaoioiga fakatupulaga tēnei ki tātou. Ko he mea tāua ki Tokelau, kae vēnā foki ki tātou. Ka heai hau hoe i luga te vaka, ko koe e hēpā, hētaulau ou mafaufauga ki te mea e fano koe i te paopao. Ko koe e tāfea, aihea, hēaofia pe tago ki fea, oi, ki he mea ke pā ai koe ki te kogafenua e fano koe ki ei. Ko te hoe foki e fakatuha ki a tātou fānau. Ka hētapa koe ki te hoe tēnā e takua e aoga mo te paopao, ko nā fakaakoakoga ia a nā tātou mātua. Sharing our culture, it's always about storytelling, and with the tahoe, it's about either going fishing, the main things that men do in the islands of Tokelau. As a New Zealand-born Tokelauan, the stories that you learn behind, you know, the actions and the songs that we do and how they show us the way of life we live in Tokelau, it makes you feel more connected. Ko te hiva tēnei hoe e tā uma e nā itu, e ī te hiva taulelea. Ni, e uhu lava lā te hiva e tāoga ki fafine. Ia, e vēnā foki lā te itu ki taulelea, kae e tāoga lava nā pehe ki te hiva taulelea. I love the tahoe dancing because it makes me think of my elders and it gets me to do what they used to do. I taku mātau foki, ma ni taba muhimuhiga na fakalogo ki nā tahi talatalanoaga, nā tahi taulelea ma nā tahi toeaina. Kae e vē ia he fakamatalaga, i nā aho anamua, ka e olo ki moana, e i ei nā talatalanoaga fakalogo ki tākua. Ni fakanau. Ni fakanau ki te moana. Fakanau ki te matagi. Ko kinā lā e mātau e au, ko kinā na fatufatu mai ai a pehe a Tokelau. Kae maihe ki tātou i loto. Ua ke au hētapa foki ki tahi itu. Ni fakanau. O, teki atu, fakalogo atu, kua uhi fai te pehe. Fakatu ki nā hoe, fakatu ki nā pehe he haka. He ō he pehe lava. Ko kinā lā na kila ai au vē na taufatufatu mai nā mea tau hiva i nā hoe. Taupau tau hoe ke mau. Taupau tau hoe ke mau. E vē lava kou galuega fai. Ko tau hoe na faū ke. Ko tau hoe ki tēnā taupau e koe. Ki nā fakaakoakoga a mātua ma nā tamana, e tuha ma tau nofonofoga, ko he tama tāhei i luga Niu Hila.